Фестивалы нысан уыд, нӕ хӕдбардзинад нын цы бӕстӕтӕ банымадтой, уыдоны культурӕ иумиагӕй сисгӕ та студенттӕ фӕдихтӕ сты къордтыл ӕмӕ сын равдыстой уыцы адӕмты цардуаг. Уымӕй уӕлдай ма сын бацӕттӕ кодтой сӕ традицион хӕринӕгтӕ дӕр. Цхинвалы бирӕпрофилон колледжы директор Козаты Лира банысан кодта, зӕгъгӕ, ахӕм мадзал уымӕн ауагътой, ӕмӕ ӕрвылбон дӕр нӕ зӕххыл ис сабырад ӕмӕ ӕдӕрсгӕ цӕуӕм горӕты уӕнгтыл. И мы решили провести это мероприятие для того, чтобы это стало достоянием на уровне подсознания не только наших работников, но и наших студентов. Во время подготовки к этому мероприятию, я честно признаюсь, я сама очень много узнала и о странах, и об их культуре, и вообще обо всем. Наши детки тоже это все знают уже. И это для нас очень важно. Козаты Лира ма бӕрӕгбоны мадзалы рӕстӕджы банысан кодта, сӕ ахуырадон уагдоны хуыздӕр студенттӕ ӕхсӕз азы дӕргъы кӕй исынц президентон стипенди. Президент Бибылты Анатоли дыууӕ студенты Икъоты Владимир ӕмӕ Георгий Гочашвилийӕн радта стипендитӕ. Афтӕ ма бузныджы ныхӕстӕ загъта, ахӕм мадзал чи бацӕттӕ кодта, уыдонӕн. Бибылты Анатоли загъта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад цы бӕстӕтӕ банымадтой, уыдонимӕ махӕн кӕддӕриддӕр уыдзӕн хӕларадон ахастытӕ. Ну а что касается самого мероприятия, конечно, это необходимо. Почему? Потому что, по большому счету, мы друг другу обязаны. Друг другу обязаны с абхазами, друг другу обязаны с теми государственными, государствами, чьи флаги сегодня есть. Ранее, кто нас признал, была Сирийская Арабская Республика. Хочу сказать, что очень плотное взаимодействие сейчас идет с Сирийской Арабской Республикой. Планируем открыть там сейчас торговый дом. Проекты реальные, которые мы должны воплотить, они уже в проработке. И я думаю, что эти процессы, они не то что необходимы, мы обязаны их делать. Мы, конечно, всем странам, которые признали Южную Осетию, желаем благополучия, желаем, чтобы мир на этих землях был, на этих государствах, и, конечно, будем наращивать отношения. Фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Медойты Димитр хорзыл банымадта ахӕм мадзал сорганизаци кӕныны хъуыды кӕй сывзӕрд, уый. Ӕмӕ нын нӕ хӕдбардзинад цы бӕстӕтӕ банымадтой, уыдонимӕ та нӕ паддзахад хъуамӕ райтынг кӕна алыхуызон бастдзинӕдтӕ. Очень важные слова сказал президент сегодня, что признание каждой из этих стран для нас очень важно. И мы взаимно обязаны, потому что, кроме всего, мы еще получили обязательства. Наша страна получила обязательства и перед Российской Федерацией, и перед каждой из стран, которые признали нашу независимость. И эти обязательства, они очень серьезные, это международные обязательства, и мы обязаны развивать всесторонние связи с каждой из этих стран, это касается и экономических, и культурных, и научных связей. И то, что вы сегодня здесь демонстрируете, это, конечно, важная составляющая. Это важная культурная составляющая. Мы, наши люди, наш народ должен знать, чем живет та или иная страна, во что одевается и что у них бывает за столом. Это очень важно. Равно как и те страны должны также знать, что мы на наши праздники выставляем на стол, и какие у нас обычаи и так далее. Это культурный обмен. У нас, так сказать, очень много общего. У нас одна судьба, у нас одно будущее. И будущее, конечно же, за людьми строительных, так сказать, профессий. Я хочу пожелать ребятам, которые здесь сегодня представляют разные страны, пожелать успехов, удачи. И чтобы в следующем разу у нас было больше флагов. Вот это я хочу вам пожелать всем. Еще в 1994 году между нашими странами было подписан договор о дружбе и сотрудничестве. С тех пор у нас развиваются и дипломатические отношения, культурные, политические. У нас также с Приднестровьем давние исторические связи. Достаточно вспомнить, что в первом-третьем веках нашей эры в Приднестровье Были наши с вами предки, сарматы, скифы. До сих пор там есть погребения, делаются исторические раскопки, которые многое говорят о наших древних исторических связях. Студенттӕ бацӕттӕ кодтой алыхуызон видеороликтӕ дӕр хӕларадон бӕстӕты тыххӕй, сӕ кӕфтытӕ ӕмӕ зарджытӕ. Мадзалы организатортӕ кӕронбӕттӕны банысан кодтой, зӕгъгӕ, ахӕм мадзал фыццаг хатт кӕй уадзынц, фӕлӕ сӕ ныфс ис, ӕмӕ фидӕнмӕ куы уадзой, уӕдмӕ Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад кӕй банымайдзысты ноджыдӕр ма ӕндӕр бӕстӕтӕ. Оттаты Алена, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъдабон.